Afrika, mulai jameun lôn ka na. Keuneuk tanyong lôn ho kamé péng nyan. Pungo nyan amphon taék watée sidang paripurna. Oh, banyak, jadi kon PDI keu nyan, jak PDI. Nah, péng nyan, kon inoe mantong KPK, mulai jameun lôn ka na. Keuneuk tanyong lôn ho kamé péng nyan. Watée kacok pih ho kamé. Kubloe truk dua boh nyan. Kubloe moto pribadi dua boh. Moto pickup. Kubloe moto dua boh. Habéh. Habéh péng. Man keupeue kabloe, nyoe hana kubloe nyan, hana meupeue masyarakat. Oh, ya kompani, pane ngon peue jak. Ka beutôi nai tanyong lé. Ka habéh nyan. Ha, kheun tu kan, dari jameun ka na KPK. Dari jameun ka na KPK. Dari masa lôn ka na. Kon ka ijok nai tanyong lôn. Ka nyan jawaban nyan. Nyan phon taék. Maknanya ho keubah-keubah lé pemilu na utang lé. Jok kan untuk pemilu ka? Untuk pemilu. Jok péng untuk pemilu nyan kan bloe moto aboh untuk angkot pun. Moto bus kan, kon? Kon, moto truk bloe. Moto pickup, pickup modern-modern, carry-carry jameun na. Waktu 887. Datsun ada nyan. Carry 87 ha. Truk apa? Honda. Truk apik.